السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معاكم أم يقين غليزان. مرحبا بكم في قناتي وإن شاء الله راكم تستفادوا منها الماكسيموم. اليوم درت لكم فيديو تاع الامتحانات، الأسئلة المتكررة في الامتحانات، وداروا لي اون بوتيت ريمارك اللي نقول لكم الله يعطيكم الصحة عليها. بصح ما كانتش مقصودة هاد الغلطة اني كتبت كومبريهنسيون دي ليكري افيك اس. انا كومبريهنسيون دي ليكري نعرفها بلي تكتب افيك ان تي، مي لا غالب عليا انا كون جو فيلم فيديو ولادي راهم حدايا، اسكت انت، اقعد انت، الله غالب. بالك هذه غلطة تاع مبتدئة في اليوتيوب، ما فيريفيتش الاخطاء تاوعي، مي الله غالب. شوي ديزولي، ان شاء الله خطره جايه جو فيريفي. وهذه غلطه سي اون فوت دو فراب، ماهيش فوت زعما مقصوده. نعرف بلي ليكريت نكتبها افيك انتي، مي ميرسي كوميم بور لي ريمارك. نعاودو نرجعوا للموضوع تاعنا اليوم. بور لي زيليف تاوعي تاع البي ام اللي نقول لهم الله يعطيكم الصحه، حطيت لهم ان سوجي في المنتدى في الكوميونيتي وحلوه، وما شاء الله على لي ريبونس. نقول لكم برافو برافو برافو، كونتينيي. سيتي دي ريبونس جوست، يافي جوست كيلكو فوت اللي غادي نهضروا عليهم وخلاص. دونك نبداو نقراو لو تكست انصامبل ونروحوا لي ريبونس. كونوا معايا. Bismillah. La non-violence. La non-violence est une dure école. Elle commence au geste quotidien. Prenons un exemple courant. Le comportement de l'homme de la rue, il mesure 1,80 m et pèse 85 kg. Il rencontre sur un trottoir un homme fort. S'il veut passer, il passera en le bousculant. La non-violence consiste à s'écarter pour le laisser passer. Quand il est en voiture, il est enfermé dans une cuirasse qui lui procure une impression de protection. Il suffit qu'il appuie sur une pédale pour que sa force devienne celle de dizaines de chevaux. Comme il est bien assuré, s'il y a un piéton devant, il peut se permettre de foncer sur lui. Il sait qu'il se sauvera car il aura peur. La non-violence consiste à poser le pied sur l'accélérateur et à sourire au lieu d'insulter le piéton. C'est seulement à partir du moment où on a compris cela que l'on a une chance de devenir non-violent. C'est très difficile au début car l'instinct nous pousse à faire le contraire, mais s'il remporte cette victoire sur soi-même, on se donne une grande satisfaction. Voilà, donc voilà le texte. Donc, avant de lire les questions, on a lu le texte. لازم في الأول كي نقرأ التكست لازم نعرف le texte il parle de quoi. Quel est le sujet traité, quel est le thème traité dans ce texte. أنا قريت في الكاتريام اني قرينا لا فيولونس، لو راسيزم اكسيتيرا. هنا نشوف لو تيتر تاعي راه باين لا نون فيولونس، دونك لو تكست يهضر على لا نون فيولونس. درت اون ايدي في راسي على واش يهضر. دروك قرينا لو تكست، ماذا بكم تقراوه دو فوا، داكوغ، وتسطروا على الافكار، على لي زيدي اللي يجوكم باللي غادي تستحقوهم في لي كيسيون. Maintenant on va passer aux réponses. Allez, la première question. L'école de la non-violence est une école où on apprend à respecter les autres, apprend à lire et à écrire, apprend à conduire. Recopie la bonne réponse. انا كاع الا ما كنتش نعرف الفرنسي، اللي غيكريغ نكتب ونقرا هذه نعرفها باللي سي اون ايكول تاع اللي نقراو فيها. à conduire je conduis une voiture. donc là c'est respecter الاحترام يدخل في la non violence. apprend à respecter les autres, donc c'est la réponse numéro 1. d'accord. نروحوا la deuxième question. La deuxième question كاين اللي عطاتني des réponses غير تاع الكولون numéro 1 اللي هي comportement non violent وخلات لي violent. donc attention il faut vérifier les réponses. وتاني نعطيكم نصيحه اخرى، كي نكتب لي ريبونس تاوعي لا بغات نبدا بلا ريبونس 3 ولا 4، بصح نكتب النيميرو دو لا كيسيون نيشان باش يعرف هاد لا ريبونس تاع كيل كيسيون. D'accord. Donc, classez dans le tableau ci-dessous les termes et expressions suivants. Bousculer, laisser passer, s'écarter, foncer, insulter, sourire. Wesh atani, comportement non violent, comportement violent. Ça veut dire le contraire. هذا il est non violent ou هذا violent. أنا laisser passer كي نخلي واحد يفوت. donc je suis non violent. s'écarter كي نوخر je suis non violent. sourire الابتسامة، والرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على الابتسامة. donc le sourire c'est un comportement non violent. comportement violent
bousculer كي ندمر واحد, foncer avec une voiture ou là n'importe quoi كي نفونسي على واحد, c'est un comportement violent. Insulter كي نعاير واحد, c'est un comportement violent. نروحو numéro 3. إلا هنايا في numéro 2 كي نروح لو تكست غادي من التكست نقدر نجبد نون فيولون اي فيولون. هنا باسكو كيعطاك لي زيكزامبل تاع واحد فيولون, عطاك بوسكولي فونسي انسولتي, وكي قالك واحد كي يكون نون فيولون قالك ليسي باسي وقالك سيكارتي يسوغي. سما كاع الا ما نعرفش الفرنسي نروح للنص من النص نحطهم. il faut juste être un peu intelligent, هذا ما كان شويه ذكاء. La question numéro 3 relève du texte deux exemples où l'homme se conduit violemment. Le premier exemple اللي جبته لكم عطاونا ديجا هما في لو تكست, هضروا لنا على لوم فيولون في لا رue, وهضروا لنا على لوم sur le trottoir, وهضروا لنا على لوم فيولون dans sa voiture. Donc l'exemple الاول, il rencontre sur un trottoir un homme moins fort. S'il veut passer, il passera en le bousculant. ها هو là la violence تاع l'homme, il bouscule l'homme moins fort. نروحو l'exemple numéro 2. Quand il est en voiture, s'il y a un piéton devant, il peut se permettre de foncer sur lui. من يكون في لوطو تاعه, il fonce من يكون un piéton, ما يقرحش هذاك البيéton foot. Non, il fonce sur lui. Ça, c'est un comportement violent. Donc, c'est un exemple. مثال. نروحو la question numéro 4. Que représente la première phrase du texte? La première phrase du texte... هنايا نسيت représente, ها شفتوا الغلطة, représente l'opinion de l'auteur sur la non-violence. كاين اللي عطاتني باللي la première phrase هنا elle représente la thèse. C'est vrai, في هاد le texte elle représente la thèse. واش هي la thèse? La thèse c'est الفكرة اللي غادي يدافع عليها l'auteur. دونك هنايا سي فري كو هنايا لا تيز كانت في الاول, بصح ماشي دائما لا تيز تكون الاول. لا ماجوريتي لا بلوبار دو طون في الاول في التكست نلقاو ليدي جينيرال ومن بعد نلقاو لا تيز. هنا نجمو نقولوا بلي سي لا تيز, ونجمو نقولوا سي لوبينيون دو لوتور سور لا نون فيولونس. ريم جيسبر كو فهمتيني, انت كتبتي لي لا تيز, ماشي دائما لا تيز تكون او ديبي, لا تيز تنجم تكون على فان دو لانتروداكسيون. D'accord? J'espère تكوني normalement تكوني فاهمه ريم, باسكو ما شاء الله عليك وما شاء الله على اسماء كاين اللي عطاوني لي ريبونس لا يعطيهم الصحه. نروحوا لا كيسيون نيميرو 5. L'opinion هو الرأي, d'accord? 5. La non-violence est une dure école. قالك relève dans le dernier paragraphe une expression de même sens que la phrase ci-dessus. Ça veut dire نعطو synonyme بصح ماشي تاع مو, تاع كاع une phrase, une expression. L'expression de même sens est c'est très difficile. Dur معناتها difficile. C'est très difficile et il y a l'expression du même sens que la non-violence est une dure école. Il peut se permettre de foncer sur lui. À qui renvoie le mot souligné? هذا lui شكون? هذا lui c'est le piéton. D'accord? الراجلين. Donc le mot souligné renvoie à piéton. نروحو نرجعو في لا فراز اللي قدامها, غادي نلقاو بلي راه يهضر على لو بييتون. قالك بيسك من يكون لو بييتون devant اللي يكون في لا voiture, il se permet de foncer sur lui. Sur qui? Sur le piéton. Donc lui c'est le piéton. 7. Il sait qu'il se sauvera car il aura peur. Quel est le rapport exprimé? درت لكم في الأسئلة المتكررة بلي دائما يقول لك quel est le rapport exprimé, ومن بعد يقول لك exprimer le même rapport d'une autre manière. دائما كي يعطيك هاد la question A معاها دائما ال B. Donc quel est le rapport exprimé? Le rapport logique c'est la cause parce que عندنا car. قال لك exprime le rapport autrement. Autrement, on dit il sait qu'il se sauvera parce qu'il aura peur. دائما كار نديرو باسكو. درتو لي كوم ودرتو لو بيسك, بصح كي نديرو كوم و بيسك لازم نقلب اسمع. ندير comme il aura peur, il sait qu'il se sauvera. ماشي نقول comme il sait qu'il se sauvera, il aura peur. لازم نقلب كي تكون كوم و بيسك في الاول, نقلب هنايا les deux phrases. D'accord? Donc انايا حاجه السهله كار ندير في بلاصتها باسكو سي تو, باه ما نقلب ما نغلط. نديروا الحاجه السهله باش ندو النقاط تاعنا سور. relève du texte un terme exprimant l'opposition. l'opposition هو الضد. عندنا مي, عندنا واحده في التكست اللي هي مي. سمحوا لي ماش نهود, راني ننسى باش نهود الكورسور. دونك l'opposition c'est mais. Le non violent.
Numéro 9, le non-violent respecte tous les piétons. Réécrivez cette phrase en la commençant par tous les piétons. هنايا le non-violent respecte qui? Tous les piétons. Tous les piétons, le piéton, c'est le complément d'objet direct. هنا قال لي بدا la phrase tous les piétons. هنا ça veut dire شا راه يقول لي؟ راه يقول لي هنا c'est la voix active رجعها la voix passive. Donc أنا الكومبليمون دوبجي نديره الاول السوجي يولي التالي ونزيد باغ ونبدل لو فيرب لو فيرب شتا ندير نشوف لو طون دو فيرب ريسبكت راه في البريزون ندير اتر au présent plus le participe passé du verbe اللي عطاوه لي اللي هو respect. Donc tous les piétons puisque c'est pluriel être au présent dire sont respecter le participe passé du verbe respecter c'est un verbe du premier groupe ER donc ندير et ونزيد الاس parce qu'il s'accorde puisqu'il استعملنا être. Donc tous les piétons sont respectés par le non violent. Numéro 10, elle commence au geste quotidien. Réécrivez la phrase ci-dessus au futur, au passé composé. Au futur, le futur simple, la terminaison du futur, c'est la terminaison de l'infinitif plus AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. On a dit comme vidéo, le futur simple. Donc, elle commencera au geste quotidien. Passé composé, on a dit comme une vidéo, le passé composé, elle a commencé au geste quotidien. On a dit le E, puisque on a l'auxiliaire avoir, le participe passé, il ne s'accorde pas avec le sujet. Winta, le participe passé, il s'accorde avec le sujet, mais le complément d'objet direct, c'était قدام. هذه إن شاء الله غادي ندير لكم فيديو عليها إن شاء الله. هنا كملنا la compréhension de l'écrit, كملنا les 13 points تاوعنا. نروحوا la production écrite. قال لك afin d'attirer l'attention sur l'inquiétante augmentation de la violence dans ton quartier, dans les écoles, dans les stades. Écris un texte destiné aux jeunes. Ça veut dire غادي نهضر على la violence, غادي نعطي les arguments et les exemples تاوعي ونكمل بلا conclusion. Donc هنا شي لازم نستعمل قال لك il faut respecter le sujet donc نهضر على الفيولونس ماشي نروح نهضر على راسيزم ولا نعطي لو بوين دو فيو تاعي الراي تاعي نعطي لي زيكزامبل لي زارغومون لي زيكزامبل اي لي زارتيكولاتور لوجيك نستعمل واحد ولا زوج ما راهش مقيدني دونك نستعمل واحد ولا زوج. Voilà la production écrite اللي درتها لكم. La violence est un fléau social qui menace les enfants et les jeunes, surtout dans les quartiers populaires. C'est pour cela qu'il faut lutter contre ce phénomène. هنا عطيت درت une introduction درت التعريف la définition تاع la violence وعطيت الرأي تاعي اللي قلت il faut lutter contre ce phénomène. هنا درت le point de vue تاعي et j'ai respecté le sujet اللي هو la violence. Pardon. Donc, nous les arguments théoriques avec les exemples. D'une part, la violence pousse à utiliser la force, l'agressivité qui engendre des blessures telles dans les stades. Peut-être l'exemple تاع المثال وين في الستاد. Ça y est. Deuxième argument, d'autre part, elle propage la haine entre les jeunes en cas de différence d'opinion et le manque de dialogue que les jeunes ont recours à la violence. D'accord? Donc هنا هضرت على les jeunes dans les quartiers le manque de dialogue ما يهضروش مع بعضهم بعض وما كاش التفاهم donc يروحوا يوصلوا la violence. عطيت le troisième argument enfin c'est la forme la plus grave est la violence dans le milieu scolaire. هنا هضرت على les écoles par exemple des élèves violents provoquent des problèmes psychologiques chez les enfants faibles. من بعد la conclusion تاعي en conclusion, il faut éradiquer ce mal à la racine, et organiser des campagnes afin de sensibiliser les jeunes pour vivre en paix et favoriser le dialogue. D'accord? Donc voilà la production écrite تاعي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. ماذا بكم في لي كومونتير تاعكم حطوا لي واش هو الدرس من هادو اللي جاونا في الاسئله هنا اللي خاصكم تفهموه اكثر باش نديروا عليه فيديو. داكوغ وغادي نخلي لكم الرابط تاع هذا التصحيح باش لي بغي تيليشارجي ويعاود يشوف في الوورد نورمال ماشي في الفيديو. داكوغ دونك ميرسي الى عجبتكم الفيديو ماذا بكم لايكي كوم سا بارطاجي باش كاع الناس تستفاد اي ابوني اللي ما همش ابوني عندي ماذا بهم يابونو ونحبكم بزاف في الله الله يعطيكم الصحه وبالتوفيق ابيانتو في فيديو جديده. Je vous aime, à bientôt, au revoir.